Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. So hari ni kita sambung lagi dengan di bawah topik yang sama, okay, shaft and associated part. Kita baru je habis hari tu, okay, pasal design our strike shaft under combined loading, antara torsion dan juga bending moment. Kita dah tengok dia punya equation yang berkaitan, ada dua jenis criterion itu. Kita ada criterion distortion energy theorem, dan juga kita ada lagi satu theorem yang kita panggil sebagai maximum shear stress theorem. Okay, so kedua-dua tu kita dah tengok dia punya equation dia yang panjang tu. Okay, hopefully tak berapa susah lah equation tu. So since kita dah habis topik yang ni, so kita nak tengok sikit lah satu example yang macam mana kita nak gunakan equation yang kita dah tengok sebelum ni. Alright, so sebab apa saya tak buat contoh untuk yang case yang hanya pure torsion saja yang present? Okay, sebab apa? Sebab most of the time problem engineering adalah combination antara torsion dan juga bending moment lah Alright, dan selalunya yang design of shaft untuk pure torsion saja adalah very simple dia tidak berapa susah lah compare dengan yang ni. Tapi insyaAllah example yang ni tak susah sangat pun, okay. Sebab apa tak susah? Sebab direct je, okay. Sebab kita dah ada apply torque dan juga kita dah ada apply moment. So just kita nak apa je lah just apply saja equation tu Alright, so kita tengok example kita hari ni. Okay, so ini soalan dia. A solid circular shaft is subjected to a bending moment of 3000 Nm and a torque of 10,000 Nm. The shaft is made of steel having a yield strength of 300 MPa. Assuming a factor of safety of 2, determine the diameter of the shaft. Okay, alright, so since kita nampak dekat sini adalah ada dua jenis loading. Okay, pertama adalah kita ada bending moment, dan kita ada yang kedua, kita ada torque lah. So kita akan gunakan equation yang kita combine lah alright. Dan di dalam equation, okay, dalam soalan ni dia tidak specify criterion failure criterion mana yang kita akan gunakan. So untuk case ni purposely macam ni soalan ni, sebab kita nak buat kita kira dua-dua, kita nak buat some comparison nanti. Okay, alright, so sebelum tu kita keluarkan apa yang ada dalam soalan dulu. Okay, so pertama kalau kita tengok dekat sini, okay, kita ada bending moment. So this one, so bending moment 3000 Nm. So kita boleh tulis sikit. So M equals to 3000, okay, Newton meter. Okay, that is our moment. Dan yang kedua kita ada apply torque yang berlaku di dalam shaft tu So kita ada that's this torque. So torque equals to 10,000, okay, Newton meter dah. Okay, so moment akan menyebabkan bending stress akan present di dalam shaft. Dan of course untuk torsion pula kita akan ada shear stress, torsional shear stress yang akan berlaku di dalam shaft lah So bending akan berlaku bending stress, so torsion akan berlakunya torsional shear stress lah Dan of course sebabkan ada dua ni, kita combine jadi satu effective stress satu stress value yang kita boleh compare nanti dengan material lah So itu pun kita dah tengok sebelum ni lah Alright, so untuk selain tu kita ada juga some info di sini. So dia bagi juga some material properties. Untuk case ni adalah yield strength, okay, adalah 300 MPa So yield strength adalah S sub Y. Okay, ni adalah dia punya material property dia, adalah 300 MPa. Dan juga untuk bagikan dia selamat sedikit, so dia consider juga safety factor untuk case ni and sama dengan 2 lah Alright, so soalan dia nak cari diameter. So diameter dia nak cari D lah So berapa diameter of this solid shaft. Okay, so kalau kita boleh try untuk lukis bagi nak nampak sedikit lah okay, apa maksud soalan ni. So kita ada solid shaft macam tu. Okay, yang ni adalah saya punya shaft. Okay, macam tu. Dan solid shaft saya ni dia experience dua jenis load tadi. So pertama saya ada this torque. Okay, torque. So disebabkan torque akan ada torsional shear stress. So this is apply torque tadi. Okay, so arah situ. So kita macam ni, dan kita ada arah macam ni. Okay, untuk torque. Dan kita ada juga bending. So let's say kita buat muka masam lah bending muka masam. Okay, macam tu.
Alright, so bending muka masam. So basically kita ada this moment, okay, dan juga arah macam ni lah okay, so kita ada moment ni, so akan menyebabkan bending moment akan berlaku di dalam shaft lah so moment ni tadi nilai dia 3000 Newton meter, dan kita punya torque tadi adalah 10,000 Newton meter. So dia nak cari, dalam soalan ni dia nak cari berapa this diameter of shaft lah so diameter ni dia nak cari berapa diameter ni, okay. Dan of course dia specify something some spec sikit. So untuk case ni, so dia buat daripada steel material dia, those steel, so dia ada yield strength of berapa tadi 300 megapascal, okay, material dia. Dan of course dia consider juga some safety factor good, okay. So itu kalau kita boleh gambarkan dalam bentuk gambar lah untuk mudahkan analisis. Alright, so since kita dah tengok dah dua jenis kriteria nanti, okay, let's say kita tulis kedua-dua kriteria dulu, okay. So let's say kita start dengan yang pertama adalah menggunakan maximum distortion, okay, maximum distortion energy theorem, okay. This is our first theorem. So untuk daytime material, most of the material akan behave seperti maximum distortion energy theorem lah okay, most of the time compare dengan lagi satu theorem adalah maximum shear stress theorem. So ada juga material akan behave untuk daytime material akan behave seperti maximum shear stress punya theorem, tapi tak sebanyak macam maximum distortion energy theorem, okay. So most of the time ductile material akan behave seperti ni lah so since steel ni adalah ductile material, okay, sebab tu kita akan guna that theorem lah sebab dia guna SY kan so it's a ductile material so kalau kita boleh tulis equation dia hari tu ke SY divided by N, okay, sama dengan 32 pi d cubic, okay. Alright, so kita buat dalam kurungan M square plus 3/4 T square square root lah okay. So this is equation dia, dan dalam equation ni dia nak cari berapa nilai D lah so D saya rearrange D, so saya dapat 32 N, okay, pi SY, okay, so ni adalah M square plus T square, saya square rootkan yang ni dan saya 1/3 di sini lah okay, so itu adalah equation yang kita nak cari ataupun parameter yang kita cari adalah diameter kan tadi. Alright, so macam mana kita nak cari ni kita kena tengok sikit satu persatu sama ada semua variable tu ada ataupun tak So let's say kita start dulu. Yang pertama kita ada N. So N adalah safety factor, kita ada tadi 2, okay. SY kita ada tadi 300 megapascal, so tak ada isu. So M kita ada 3000 Nm dan kita ada torque 10,000 Nm. So saya rasa semua dah ada, so kita boleh apply saja benda ni di dalam equation kita. Let's say kita apply sikit, okay. So D equals to, okay, so 32, okay, safety factor 2 tadi, okay. So kita ada pi, kita ada 300 megapascal, kita convert pada pascal, okay, okay, 10/6, okay. Dan kita ada M tadi, so M kita adalah berapa tadi? Tak silap saya 3000 kan, okay. Right, 3000, okay. So 3000 Newton meter, okay, unit dia dah consistent Newton meter. Jangan lupa square, so kali dengan, okay, kan saya dah tertinggal dah something kat sini, nasib baik saya perasan. So ni saya terlepas 3/4 kat sini. So okay, jangan terlepas lah kalau tidak jadi kriteria yang lain. So 3/4, okay. Yang ni adalah 10,000 Newton meter, okay, square, okay. Tutup kurungan, kita separuh dan semua sekali kita buat 1/3, okay. Alright, boleh nampak semua, okay, apa yang kita tengah buat ni, okay. Alright, tu iklan motor, okay.
Sebab motor guna shaft kan. Okay, ada iklan motor sikit lah. Okay, automatic. Okay, so kita try kira. Okay, so hati-hati bila kira sebab macam-macam boleh berlaku kat sini. Kadang-kadang student salah disebabkan salah kira lah. So hati-hati sikit lah. So, kali 10,000 square. Okay, saya square root kan benda tu. Okay, kali dengan 32, kali dengan 2, bagi dengan pi, bagi dengan 300 eksponen 6. Okay, saya pula. Okay, tu ada tadi. Kali dengan 32, kali dengan 2, bagi dengan pi, bagi 306. Okay, lepas tu saya kuasa square root kuasa 3. Saya dapat tu lah. So saya dapat lebih kurang so D saya adalah 85 perpuluhan 4 milimeter. Okay, so menggunakan criterion maximum distortion energy theorem, saya dapat diameter dia adalah 85.4 mm. Okay, let's say kita tengok lagi satu criterion. Okay, criterion yang kedua, kita nak gunakan maximum shear stress theory. Okay, so lepas tu kita nak comparekan that mana satu yang lagi besar, mana satu yang lebih kecil lah. Of course lah, dia akan beza lah kan. Alright. Okay, so nombor 2 kita nak tengok criterion yang kedua adalah maximum shear stress theorem. Okay, so untuk kes ni kita menggunakan SY divided by N. Okay, 32 pi D cubic. Okay, M square. Okay, kat sini dia punya pemalar dia 1 D square square root. Okay, square root. Okay, macam tu. Alright, so tu dia. Dan saya rearrange this equation jadi D sebagai perkara rumus saya. Okay, saya dapat 32 N pi SY M square plus T square. Okay, square root dan semua sekali adalah 1/1/3 lah. Okay, saja buat besar-besar equation tu bagi nampak. Okay, alright, sebesar-besar alam saya buat lah. Okay, alright, so kita nak gunakan equation di atas ni untuk kita kira kan nilai D yang sesuai. So D adalah so kita ada 32, safety factor 2 tadi. Okay, pi SY kita adalah 300 kali 10 kuasa 6 Pascal. Okay, alright, kita buat yang ni. So kita ada 3000 Newton meter untuk bending, apply bending moment, plus kita ada T square tadi adalah 10,000 Newton meter square. Okay, tutup separuh dan semua sekali adalah 1/3 lah. Okay, so hopefully nampak apa yang saya tulis tu. Okay, alright, so kita kira sikit semua ni. Okay, 3000 square plus 10,000 square. Okay, kita square root kan. Oh wah, silap. 3000 square plus 10,000 square ni. Alright, kali 32 kali 2 bagi pi bagi dengan 300 eksponen 6. Okay, dan kita semua sekali kita so saya dapat lebih kurang 89. So D equals to 89.2 mm. Alright, so settle dah untuk kedua-dua failure criterion. Okay, kita baru je habis failure criterion yang kedua yang kita sebagai maximum shear stress theory, dan kita dapat D diameter ataupun size of shaft tu adalah 89.2 mm. Okay, so let's say kita comparekan kedua-dua jenis criterion ni, dia punya diameter. So pertama kita ada diameter yang first criterion tadi, maximum distortion energy theorem. So size dia adalah 85.4 mm. Dan of course criterion kedua kita dapat 89.2. So pertama kita kena fikir logik dulu. Logik kedua-dua ni, okay, so basically dia logik lah. Sebab apa? Bila kita kira kedua-dua criterion ni, dia akan ada sedikit saja perbezaan lah. Okay, so untuk kes ni 85.4 mm, yang ni adalah 89.2 mm. Okay, itu
kita panggil sebagai judgement kita, sama ada kita salah kira ataupun tak. So kalau tengok range macam tu lebih kurang is acceptable lah. Okey, yang kedua kita tengok so yang paling besar antara dua ni adalah kita menggunakan kriteria yang nombor 2 tadi, yang kita sebagai maximum shear stress theorem. Okey, so memang macam tu. Okey, so kalau kita kira diameter untuk case yang kedua ni, maximum shear stress theory, diameter yang kita akan dapat adalah lebih besar daripada kriteria yang pertama yang kita menggunakan maximum distortion energy theorem. Okey, memang macam tu. So D, kalau kita kira nanti untuk condition yang sama, loading yang sama, material yang sama dan safety factor yang sama, so D, okey, D untuk maximum, maximum shear stress adalah lebih besar daripada D kalau kita menggunakan maximum distortion energy. Okey, dia memang macam tu. Maximum distortion energy. Okey, sebab apa dia lebih besar? Sebab yang nombor 2 ni, maximum shear stress theorem ni adalah lebih konservatif berbanding dengan maximum distortion energy. Okey, so ni salah satu kalau kita nak check lah antara kedua-dua jenis theorem. So usually memang macam tu. So D yang lebih konservatif akan menghasilkan theorem yang lebih konservatif untuk kes ni adalah maximum shear stress akan menghasilkan diameter yang lebih besar daripada theorem yang kurang konservatif lah. Contohnya macam maximum distortion energy. Okay, tapi most of the time most of the material dia akan behave menggunakan teori yang pertama ni lah, maximum distortion energy theorem compare dengan yang nombor 2. Okay, sebab tu most of the numerical coding kalau kita perasan dia akan menggunakan criterion yang pertama lah, ataupun kita boleh panggil sebagai nama lain dia adalah von Mises yield criterion lah. Alright, yang di bawah ni kita panggil sebagai Tresca yield criterion. Okay, so kita dah habis dah untuk topik shaft dia punya example dia. Hopefully dah boleh tahu macam mana nak gunakan equation yang panjang tadi, okay, untuk kedua-dua jenis criterion lah. Okay, so kita berhenti dulu takat ni dan kita akan sambung dengan next class. So next class kita ada satu lagi part. Okay, shaft kita dah cover, cuma kita tak habis lagi untuk associated part. So yang tu yang kita akan tengok nanti. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Bye bye.